Vous écoutez Le Salon dans tes oreilles, une balado-diffusion dans laquelle des auteurs, des autrices et des personnalités discutent de leurs livres et des sujets qui animent l'actualité littéraire. Les enregistrements ont été faits lors du dernier Salon du Livre de Montréal. Goodbye, ma chère amie. J'ai venu te dire adieu. Je suis venue aujourd'hui. C'est pas l'amour de toi. Goodbye, ma chère amie. J'ai venu te dire adieu. Je suis venue aujourd'hui. C'est pas l'amour de toi. De celle ton cheval aimait les os en gare, dans le lit de foin manger, assois-toi près de moi. De celle ton cheval aimait les os en gare, dans le lit du foin manger, assois-toi près de moi. Mon cheval n'y a pas faim, il mange pas ton foin. Je suis près de ta partir, j'ai pied dans l'estrieux. Mon cheval n'y a pas faim, il mange pas ton foin. Je suis près de ta partir, j'ai pied dans l'estrieux. Megan Constantin, Kelly Jones, qui vient de la Louisiane. Bienvenue, moi je suis Barry Ancelet et Jean Arsenault, mon alter ego. Et nous allons vous proposer une petite soirée louisianaise. Donc, en guise d'introduction, j'aimerais vous dire que nous sommes si fiers de faire partie de ce magnifique événement, le Salon du Livre de Montréal. Ça nous fait sentir que nous avons une petite place à la table dans la grande communauté francophone. Et nous osons croire que nous pouvons contribuer une voix spécifique au cœur de la francophonie qui est si bien représentée ici. La Louisiane a une francité assez spécifique et sans entrer dans l'histoire. Je cite souvent Jacques Godbout, un romancier québécois qui, dans sa préface à Le couteau sur la table, disait, ou avait écrit nous nous reconnaissons tous dans cette francité de Dakar à Montréal, mais au lieu d'être français d'une façon personnelle, nous préférons être nous-mêmes en français. Et je pense que c'est précisément le principe de célébrer justement la variété qui se trouve dans la francophonie. Récemment, Emmanuel Macron, le président français, fait une visite en Louisiane, puis il a dit une phrase qui m'a vraiment frappé. Il a dit « Le français est plus large que la France ». C'est beau, hein? On a tous parti, on peut tous faire partie de ça, et c'est basé sur l'idée que le français n'est pas nécessairement une charpente, mais un marteau, un outil qu'on peut utiliser à sa façon pour construire les maisons que nous avons dans chacun nos têtes. Et je terminerai cette introduction en citant Gaston Miron, le poète québécois, avec qui, miraculeusement, dans les années 80, j'ai eu la chance de partager la scène ici, au Salon du Livre, pas dans ce bâtiment, mais l'autre, Salon du Livre de Montréal, en faisant des lectures de poésie. Qu'est-ce qu'un jeune Louisianais faisait sur la scène avec Gaston Miron et Michel Lalonde?
et Patrice Desbiens. Et ils étaient tellement accueillants, tellement généreux, tellement fins. Gaston Miron a dit, il n'y a pas de petite littérature, il n'y a que des littératures sous-diffusées. Et c'est dans un événement comme celui-ci qu'on voit que les possibilités de diffusion pourraient s'élargir. Gilles Vigneault chante que son pays c'est l'hiver, le mien c'est l'été. Mais c'est aussi le grand chemin qui nous rejoint. On est venu de loin pour vous rencontrer. Mais on vous connaissait déjà, parce que nous aussi, on se souvient. Et c'est dans des moments comme ça ici qu'on voit que notre monde peut être petit, même si les distances qu'on nous a imposées sont grandes. Bienvenue. J'aimerais inviter collègue que nous venons de rencontrer, qui est prof en Louisiane, Andia Augustin Billy, qui va vous lire quelques poèmes de notre histoire créole en Louisiane. Bonsoir. Vous allez bien? Super. OK. Alors, j'ai le plaisir de vous présenter 2 poèmes écrits respectivement en 1876 et 1867. Et je vous ferai aussi un petit couplet d'une chanson créole cadienne. Et la chanson, c'est simple, c'est un narrateur qui raconte un voyage dans la ville de Mamou, c'est au nord de Lafayette, connue comme la capitale mondiale de la musique cadienne. Mais tout d'abord, je vais vous lire un poème qui s'appelle « La langue française en Louisiane », publié en 1876 par Charles Testu. Charles Testu était un immigrant, un journaliste et un écrivain poète. La langue française en Louisiane. Ne laissons pas mourir dans notre Louisiane cette langue de la clarté, universelle un jour, qui, légère ou sultane, chante si bien la liberté ou caresse comme un espoir, verbe sacré de nos familles. Elle chante aux petits-enfants, dit l'amour pur aux jeunes filles, offre aux vieillards des soins touchants en nos foyers qu'elle réside. Et que sa morale préside au tendre contrat de nos cœurs. Aimons notre vaillante mère, écoutons sa voix, même austère, qui ne veut connaître bonheur. Conservons la langue immortelle, charme des cœurs, des sens, des yeux, qui toujours claire et toujours belle, parle à la terre et chante aux cieux. Luttons pour qu'elle vive sur cette chère et noble rive où nos pères ont travaillé. Défendons encore l'idiome doux et sonore que leurs lèvres ont bégayé. En 1867, il y avait un prêtre qui est venu du Canada, qui est allé à la cathédrale de Saint-Louis, à la Nouvelle-Orléans, pour prêcher le suffrage universel. En 1867, quelle audace! Écoutez bien. Au père Chocarne, quelqu'un écrit à ce père qui est venu du Canada. Au père Chocarne, mon très révérend père, un nègre obscur et méprisé, écoutait enivré la semaine dernière votre verbe irisé. Il sentait dans son être entrer comme un éclair de foi. Il allait rejeter son consolant, peut-être, et rembrasser la croix. Mais cet homme, ce nègre, au révérend père, tandis qu'il se laissait emporter, éperdu au tumulte pompeux de votre accent austère,
détacha ses regards et son cœur de la chair, et le suprême appel qu'il avait entendu, comme un soupir divin adressé à son âme, ne fut bientôt qu'une mourante flamme, qu'un fugitif souvenir que la réalité fit vite évanouir, car il se rappela que même dans cette Église, les apôtres du Christ souffrent, que l'on méprise, que l'on relègue en certains bons, non pas de grands pécheurs, non pas d'impurs tyrans, mais bien de pauvres gens dont le seul tort, dont le seul crime est d'avoir le teint noir. Vous allez donc tonner contre cette injustice du temple. Jésus-Christ sut chasser les marchands. À votre tour, chassez-en les méchants. Et ne paraissez pas en être complices. En pensant aux poètes obscurs et méprisés que captiva votre verbe irisé, vous leur direz, ô très révérend Père, qu'un blanc qui ne veut pas qu'un nègre soit son frère n'a plus le droit sacré d'appeler Dieu son Père. Vous leur direz, ô très révérend Père, qu'un blanc qui ne veut pas qu'un nègre soit son frère n'a plus le droit sacré d'appeler Dieu son Père. Maintenant, je vais être accompagnée par le grand Sam Broussard. Je vais vous chanter la petite chanson là dont je te parlais, Tigalo, Tigalo pour Mamou. C'est le narrateur, comme j'ai dit, qui passait par la ville de Mamou. Et on y va. On y go. Tigalo, Tigalo pour Mamou, j'ai vendu mon petit mulet pour 15 sous. J'ai acheté du candy rouge pour les petits, du sucre et du café pour les vieux. Tigalo, Tigalo pour Mamou, j'ai vendu mon petit wagon pour 15 sous. J'ai acheté du candy rouge pour les petits, une yarde de ruban pour la vieille. Tigalo pour Mamou, j'ai vendu mon petit mulet pour 15 sous. J'ai acheté du candy rouge pour les petits, du sucre et du café pour les vieux. Tigalo, Tigalo pour Mamou, j'ai vendu mon petit wagon pour 15 sous. J'ai acheté du candy rouge pour les petits, une yarde de ruban pour la vieille. Andia Augusta Billy. On va ramener nos jeunes dames, Kelly et Megan, pour nous chanter quelques chansons du passé. Kelly et Megan sont connues en Louisiane pour leur travail dans la préservation et aussi dans la création. Cherchant dans les archives pour remettre en jeu des vieilles chansons et aussi la composition des nouvelles chansons basées sur cette expérience. Kelly et Megan. Merci. C'était un plaisir d'être avec vous ce soir. Mes parents étaient de la génération qui ont perdu le français chez nous. So, j'avais besoin d'apprendre le français moi-même avec les chansons et tout ça, avec la musique. Et je suis la seule petite enfant de mes grands-parents qui pouvait parler le français avec eux. Je suis beaucoup fière d'être ici et chanter en français pour vous autres. On a appris cette chanson d'une femme qui s'appelait Alma Barthelemy. Ça s'appelle, en France, ça s'appelle Le flambeau d'amour. C'était une fille de 15 ans
Il avait pas 3 mois d'avantage. Son père l'a mis dans une tour, craint que son charamon lui fasse la cour. Son père l'a mis dans une tour, craint que son charamon lui fasse la cour. D'un bon matin, d'un grand matin, la belle fillette à la fenêtre, son cher amant marchait nuit et jour pour venir s'asseoir auprès de la tour. Son cher amant marchait nuit et jour pour venir s'asseoir auprès de la tour. Depuis 11 heures jusqu'à minuit, le beau flambeau d'amour s'allume à regarder de haut en bas, voir son cher amant qu'il est autre part, regarder de haut en bas, voir son cher amant qu'il est autre part. Mon cher amant, fidèle amant, comme tu me fais mille de pain, il me faudrait un bout de ton sang, de mon propre sang. Je le ferai couler avec la pointe de mon ciseau. Je percerai la veine la plus près de mon cœur. Servante ici, servante là, apportez-moi une serviette bien blanche. Ça servira pour ensevelir de mon tendre cœur, de mon fidèle amant enseveli, ensevela, de mon tendre cœur, de mon fidèle amant enseveli, ensevela, de mon tendre cœur, de mon fidèle amant. Merci. On va jouer une autre chanson, une chanson que j'ai écrite en 2012, l'année 2012, et s'appelle Cette fois. Et le 7 était le mien, j'étais contente de la tienne. Aujourd'hui t'es différente, je vais pas t'emmener un autre chant. Je peux voir que chez toi, c'est pas la place pour moi. Et à ce temps, tu devrais m'écouter. Et tu peux m'appeler une fois par heure, 24 fois par jour, 7 jours par semaine, c'est pas la peine. Cette fois, c'est la dernière fois, tu peux me voir. Tu parles comme un amant, avec un sourire comme un serpent. Quand t'as dit que tu m'aimais, c'était de la te poser. Je veux voir que dans tes bras, c'est pas la place pour moi. Et à ce temps, tu devrais m'oublier.
fois, c'est la dernière fois, tu peux me voir. Merci. Kelly et Megan, vous pouvez voir que si vous aviez des doutes concernant la condition du français en Louisiane, elle n'est pas seulement forte, mais elle est belle. Et pourquoi écouter des paroles de chansons? Parce que en Louisiane, un salon du livre, parce que en Louisiane, les paroles de chansons, c'est de la poésie chantée, comme c'était au Moyen Âge et à la Renaissance et un peu partout dans l'histoire de l'humanité. Homer chantait l'Odyssée et l'Iliade. La chanson de roman était une chanson. Ça fait que pour nous, en Louisiane, surtout pour une population qui avait été empêchée d'étudier le français, d'apprendre le français à l'école, la seule façon de communiquer, c'était par l'oreille. Puis on chantait nos poèmes, on racontait nos nouvelles. Donc, voilà ce qu'on pourrait appeler de l'oraliture. Pour de la littérature plus proprement dit, j'inviterai mes chers collègues. Vous avez avec vous ce soir les 3 poètes lauréats francophones de Louisiane. M. Zachary Richard, qui était le premier. Jean Arsenault, qui était le deuxième. Et Kirby Jambon, qui est le 3e et courant. Et moi, je vais simplement ouvrir cette session, cette partie, avec un rapport du temps. Le soleil brille après une semaine de pluie. Le vent siffle dans les chênes. Les oiseaux chantent, les anges aussi, pour chasser toutes les peines. Un chapeau sans tête vole dans la rue, un chat ébouriffé, caracole bourrasqué à perte de vue. Un papillon jaune navigue mieux les rafales, un parasol se renverse pour devenir une joie pour les amants sous les nuages blancs. Et leur sourire à haute voix résonne dans l'air du temps. Mes chers. Frenchy. Sur la frontière vacillant entre l'Amérindien et le blanc colonisateur, je m'appelle Frenchy. Entre la pluie et le ciel couvert, brouillard trop tard pour retourner les Mohawks et les Algonquins, les Inuits et les Matikameks et les Cris, perdant un syllabe par jour, leur langue réduite à néant, un pied à la fois. Mais moi, Frenchy, j'ai rien à craindre parce que je suis foutu d'abord. De ma fenêtre du 7e étage, je regarde arriver un vent froid sur la plaine laurentienne. Le wagon rebond, muraille de gris bleu, raz-de-marée sur la terre basse, sur le point de m'effacer. Ou bien je suis déjà effacé, déjà, sans que je le sache, sans que je puisse le savoir, à cause que je bois ma poison, 40 onces à la fois. Il semble bien trop tard pour imaginer un avenir en Amérique. La mécanique des colons, les barrages, les épouvantes, l'électricité, les conquérants allumant notre nuit dépréciée, les lampes sur le runway de Dorval, sending a message that from now on, les agents de la douane saisiront nos chances à l'arrivée et que tout le monde préférera que ça soit de même. Baptême, de rien à dire, le pire n'étant pas nos églises qui brûlent, le pire étant les os de nos aïeuls qui craquent sur les grosses machines. Le pire n'étant pas la crise économique ni la crise politique, mais la pire étant la certitude que nous, tous les Frenchies d'Amérique,
ne seront jamais aussi élégants, importants, smart ou vifs ou riches que les blancs pur sang. Ceux qui habitent à l'étage supérieur de notre honte, dans un gratte-ciel clinquant neuf avec des murs en acier, relatant nos grands yeux qui regardent bredouille. C'est pas comme si on n'est pas capable. Regarde Céline, regarde le Cirque du Soleil, regarde notre aluminium, regarde notre bois franc, regarde nos putes, regarde le festival western, regarde nos polémiques éternelles. Même chose pour les Indiens en pire. Faut vraiment y croire pour faire croire qu'on a quelque chose à dire. Maria Chapdelaine qui part avec Utreau Garnion pendant que François Paradis meurt de froid, piégé par l'incapacité de se résigner à son statut de deuxième classe et sa place dans la race des incapables, bon pour aller, tirer, porter, foncer, mais pas pour penser à plus qu'une bière froide et un match à la télévision, les Canadiens contre les Bruins de Boston. Pendant qu'une pluie fine tombe contre la fenêtre de mon petit appartement dans la deuxième ville française du monde. Mon monde des mondes. Je trouve que je suis devenu l'astronaute que je voulais être dans ma jeunesse. Tous les jours, je voyage entre mondes connus et inconnus. Mon spacesuit, c'est un déguisement, autant qu'une identité que je porte dans mon idée et dans mes idées. Je suis francophone part-time qui travaille proche full-time dans le monde anglophone. Je traverse entre des mondes francophones qui sont éduqués et étrangers, et ceux qui sont anciens et familiers, et ceux qui sont un mélange de culture et de réalité, et celui qui me berce depuis que je suis né. Le monde américain est partie intégrante de mon identité, mais ça ne m'identifie pas tout à fait. Mon chez-moi, le monde cajun que je connais bien, que je comprends bien et que j'aime bien, semble des fois une planète d'un autre univers. Le monde professionnel des professeurs, après plusieurs missions, est toujours mystérieux, effrayant et plein de vie à découvrir. Le monde des adultes est plein de bêtes et bêtises qui se présentent comme nécessité. Le monde de jeunesse et le monde d'expérience. Tous les deux orbitent le soleil de mon système où moi, je gravite entre les deux. Parmi tous les mondes sur lesquels j'ai atterri, je me sens plus chez moi dans un monde où il reste beaucoup à découvrir. Le monde des enfants, le monde de l'imagination et le monde de la compassion pour tous les autres astronautes et leur monde. Rêver d'une autre envie. Des fois dans mes rêves, les vers d'un nouveau poème viennent pour brasser les jeux de création. Et je me sens comme messager d'une parole éternelle et célestielle qui a envie de descendre sur terre. Mais hier au soir, c'était les vers d'une chanson qui sont venus. Je l'ai chanté avec Christine Bolfa et d'autres musiciens cajuns. C'était quelque chose comme ça. J'ai une belle appelée pleine, elle a plein de poils sur la peau, elle a autant de poils qu'elle n'a pas besoin de linge. J'ai une belle après trop, elle a trop d'envie de danser, elle aime tellement danser qu'elle approche plus d'orteils.
Je ne me rappelle pas la troisième partie. Mais je suis paré pour une analyse de rêve. Moi, je suis enseignant, je travaille avec des enfants et les enfants m'inspirent tous les jours. Et les enfants font des choses vraiment intéressantes, mais des choses qui parfois, pour nous peut-être, qui n'ont pas de sens, mais pour moi, après je regardais, je vois que peut-être ils avaient raison. Et j'aimerais vous lire un poème inspiré par les enfants qui s'appelle « La liberté est dans la boue ». Les enfants connaissent la liberté qui les invite à saucer leurs orteils dans la terre trempée par la pluie, qui les a emprisonnés à l'intérieur. Les pieds pleins de boue connaissent ni de nationalité ni de culture. Couverts de boue, on est tous la même couleur. Il faut marcher, même jouer là-dedans dès qu'on a l'occasion. Pour demain, une occasion pour y prendre notre liberté. Jouer, c'est la plus précieuse des libertés. Mais ce n'est pas donné. C'est apprendre, comme les risques, comme les chances. Alors, mettez pieds à côté des miens. On aura le temps plus tard pour se laver, pour se sécher, pour se souvenir de notre très chère liberté. Ils annoncent encore la pluie. Kirby Jambon, le seul et unique. Pour se sentir solitaire, je vous suggère d'aller sur la côte nord en plein hiver et passer une nuit blanche. Esprit des animaux. Esprit des animaux, la nuit, grattant à mon châssis, déchirant la moustiquaire. Leurs yeux rouges, brillants comme les phares d'un gros camion sur la 138 entre Sept-Îles et Havre-Saint-Pierre. Mes frères, chats, loups, ours, me chantant leurs vieilles chansons, me traînant par la nuque. La chasse du chaman autour du feu sacré, cherchant le pont pour traverser perception sentie avant mammifère, avant reptile, avant baleine, avant poisson, avant pierre, avant roche, avant montagne, avant colline, avant froid, avant connaissance, avant ça, avant tout ça. Je suis voyageur, jaguar de griffes et de dents. Mes yeux qui voient la nuit comme à la clarté du jour, capable de voir dans le noir, capable de tuer. Chassons la vérité plus loin, infiniment plus loin, dépassé plus loin. Mes mains devenues pattes, devenues nageoires, devenues ailes, devenues frêles, devenues fragiles et majestueuses. On sent l'hiver s'en venir. On sent l'odeur de la mort, des vagues sur le fleuve chuchotant un nom noir, il n'y a rien qui dure. Appelons les esprits, demandons de leurs conseils, demandons de leur compassion. Dans cette nuit au bord de l'hiver, le sommeil volé par les corbeaux est emmené loin et dans mon cœur une petite douleur se faisant grande et la peur. La peur. La peur d'être seul. Pas la peur de mourir, mais la peur de mourir seul. Et j'appelle ours, j'appelle hibou, lièvre et serpent, renard et caribou, mes frères, mes sœurs, dans cette petite chambre triste, au milieu d'une nuit périlleuse au bout du monde. Je regarde par la fenêtre et je voyage dans les rêves, soupirant, guettant, attendant l'esprit des animaux.
La bonne vieille amie. Et où est-ce que tu es parti? Toi que depuis l'infini on cherchait, on cherche, on cherchera. Tu nous espionnes de ta cachette. On trace tes pas, on sent ton essence. On aperçoit ta présence trop élusive pendant les moments étonnants d'une vie mêlée d'expériences qui sont à la fois ordinaires et drôles. Se mettrait-on le nez dans la boue où sont passés tes pieds? Ou devrait-on oublier ta senteur et te laisser nous souhaiter la bonne continuation dans le sentier qu'on a choisi ou qui nous a choisi? Souvent, on s'ennuie de toi sans te connaître, sans te reconnaître. Souvent, on se perd à la fourche dans le chemin, dans le bayou, ça fait pas rien. Tu te tracasses jamais, tu trouves toujours les loups errants. On essaie de t'ignorer et souvent réussit dans cet échec. Les obstacles dans le sentier, qu'on les prend comme drigailles méritant quelques coups de pied. On n'apprécie pas, on ne reconnaît pas leur beauté. 40 jours et 40 nuits dans le désert ou dans les bois inconnus, on guette pas la vision, on n'écoute pas la voix, on n'accepte pas les conseils de la bête guide. Se lamenter pour nous autres semble plus amusant. Infidèles, jaloux, tête dure, on marche avec yeux fermés, trébuchant sur les racines qu'on refuse de clamber, tombant dans l'eau avec les poids lourds de nos plombs dans le cou. Et là, tu nous offres de retirer notre orgueil, notre angoisse, notre appréhension. Refuserait-on ton offre? On sort de ce séjour marron, cette vie farouche, et on observe le char à vapeur qui s'arrête devant nous autres. On embarque avec un curieux de curiosité, avec de gros bagages. L'appel de repos est obéi, mais les bagages restent dans les mains, dessus les genoux. On n'écoute pas ton invitation de les prendre. Les craintes de se perdre sans nos bagages paraissent trop grandes dans l'idée. Par la vitre, on voit les montagnes qu'on n'a jamais montées, la neige dans laquelle on n'a jamais joué, les enfants qu'on n'a pas élevés, le monde qu'on n'a pas aimé, la seule qu'on n'a pas adorée. Une passagère s'assit en face, une figure attirante et familière. Un embarras nous prend quand nos yeux se rencontrent. Il y a de la place en arrière pour les bagages. Une grande honte nous prend, une honte d'être vu différent, drôle, anomale, bête. Tu crois pas qu'ils sont trop gros? Ses yeux nous regardent comme on a posé une question sans réponse dans une langue jamais parlée. On raconte un conte, une histoire d'un mauvais tour pour nous faire rire. Il y a de la place en arrière pour les bagages. On se sent bien mal à l'aise. À cette heure, et on tourne la tête pour regarder si cette place existe. Le rayon du soleil nous aveugle. Il y a de la place en arrière pour les bagages. On laisse les gros poids rouler jusqu'au point où on ne peut plus les voir. On ne peut plus les voir. Et puis, on se vire de bord et on voit que la passagère n'est plus là et tout. Peut-être qu'on réalise que c'était toi. Peut-être que pas. Réaliserait-on qu'on a abandonné un de nos pires ennemis? Et où est-ce que tu es parti? Ça se fait. On accepte le voyage devant nous autres. Accepterait-on aussi la chère liberté cherchée? Allons chercher, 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 chercher.
J'aimerais vous présenter deux poèmes inédits, dont le premier est dédié à Kirby Jambon et il s'appelle Grand. Grand comme le ciel, grand comme le Grand Canyon quand l'eau du Colorado est basse et le soleil est à midi. Grand comme un grand coup de foudre qui frappe trop près de la maison, secouant le bric-à-brac, faisant peur aux enfants et aux grands. Faut voir grand pour t'avoir dans le champ de vision. Faut te faire une grande place, toi qui laisses de grandes traces partout. Qu'est-ce qui te trotte dans la tête? D'où tu prends tes grandes idées? Qu'est-ce qui se passe entre tes grandes oreilles, grandes ouvertes, et derrière tes grands yeux qui voient grand? Grand comme le marais dans lequel tu t'es perdu une nuit sans lune, avec des grands maringouins, grands comme les chars d'assaut de l'armée de nos souvenirs, dont la bataille est de ne pas nous permettre d'oublier nos grandes affaires et nos petites. Petit comme la main d'un enfant, que tu prends pour devenir grand comme l'univers, grand comme le cœur. OK, là, on va vous faire travailler. OK, OK, ça va comme ceci, c'est le refrain. J'ai besoin de vous. Alors ça va comme ceci, ça va. Zariko jo you toi te oh. I got the wrong key. Zariko jo you toi te. Zariko jo you toi te. Travailleur monté sur la couverture avec son livre de Bardot à l'épaule à lit, fit putain. Il faut que quelqu'un meure pour que j'écrive un poème. Zareko jo you toi te, Zareko jo you toi te, Zareko jo you toi te. La cabane a fait sauter mon aigle, la ligue un bon manière, cheval à pique galoper, batailleur comme une game. Puis putain 4h du matin, baron samedi soir, fini, Toli chercher, time's up, let's go. Pas moyen retardé quand les talons veulent galoper. C'est tout ce que tu peux faire, c'est juste t'attacher. Zareko jo you toi te. Attache-toi, Joe Holland, Joe Sword sur ton front. Toutes les femmes du pays à paix danser, à paix crier Joe Mouton dans la cabane. Le plancher à paix courbé, dehors dans la cour, nuage de poussière. Peut pas voir dedans, peut pas voir dedans. Zareko Joe, you toi te. Mais on peut entendre les filles à paix crier l'accordéon. Allez Zareko, allez la la. Frais comme une game, go Joe Mouton. Zareko dans les hanches, dur comme caillou, fort comme pierre. Comme racine de chêne vert. Dans l'hiver, ça fait doucement bouton d'accordéon. La la dans la cabane à paix sauter. Vieux africain mélangé créole. Mon beau Gali, attrapé étalon par la crinière. Attache-toi, maudit mauvais, attache-toi. Zareko jo you toi te, Zareko jo you toi te. T'as fait galoper comme un grand étalon, noir comme la nuit, comme le fond d'un puits. Quand le soleil a fait se lever, créole dans le clos, créole dans la savane a fait courailler. Zareko jo you toi te, Zareko jo you toi. Travailler dur, ramasser maïs, ramasser coton, fouiller patates, Joe Mouton dans la cabane, plancher à paix courbé, Joe Mouton dans la cabane, les jeunes filles après crier, c'est pas la peine de se lamenter, prends ça comme ça vient, Joe Mouton dans la cabane. Zareko jo you toi te, Zareko jo you toi
t'es monté sur la couverture, son livre de Bardot, la vie d'un roofman, ça fait les bras forts, ça fait le corps fort, ça fait fatiguer, c'est pas la peine de se lamenter, prends ça comme ça vient, les filles à crier, mon étalon il est noir comme la nuit, attraper la crinière, pour monter lit à galoper. Sareko Joe, you toi t'es, Sareko Joe, you toi t'es à galoper aussi vite que le vent d'un ouragan, tellement vite couru, voir rien passer, c'est qu'une tache floue, une tache de sang dans le coin de mon œil, un cri de fou, galoper, Joe Mouton dans la cabane, le plancher à paix courbé, les filles à paix crier. Ah, Sareko Joe, you toi t'es, Sareko Joe, you toi t'es. Pourquoi maman t'a mouru comme ça à 4h du matin, le job avec lui, mon nègre est gone, merci bon Dieu, pardonnez-lui, pour ça y est fait, c'est pas trop tard pour commencer, danser, Sareko Joe Mouton dans la cabane, j'appelle crier quand on me l'a dit, Joe Mouton y est parti, ouais. Sareko Joe, you parti, Sareko Joe, you tat. Oh yeah maman, y'a des fois c'est dur, y'a des fois c'est mauvais, y'a des fois c'est pas joli quand le job finit. Sauver mon âme des flammes d'enfer, sauver mon âme, sauver-lui de l'île Plaisance autour de la prairie, tous les esprits avaient braillé pour lui, avaient pleuré après Sareko Joe Mouton. Ah, oh Sareko Joe, toi t'es, Sareko Joe, toi t'es. Un jour à la fois brailler maman, brailler pour lui, Joe Mouton, passer l'autre bord, prier pour lui, prier pour moi, prier pour nous. Ligue un bon manière, li cœur joli, ligue un bonne manière, avec ses bottes de cowboy et ses yeux hibou, et son beau regard donné en paix, Joe Mouton, dormir en paix, repose-toi, à paix galoper. Priez pour moi, pied dans l'étrier, attache-toi ton étalon, à paix galoper, Sareko Joe, you toi t'es, Sareko Joe, you toi t'es, Sareko Joe, yeah, Sareko Joe, you toi, Sareko Joe, you toi, Sareko Joe, Sareko Joe, Sareko Joe, you toi t'es, Sareko Joe, you toi t'es, Sareko Joe, you toi t'es. OK. Deux affaires de mon livre, Petite Communion. Le premier, ça s'appelle « Quelque chose que je suis trop vieux pour avoir écrit ». Grouille-toi, vieux. Donne-moi la place à la table. Qu'en fait, tu ne les écoutes pas. Ouais, je crois comme toi que c'est le temps. Mais qu'est-ce que vous autres avez fait? Vous autres croyez que ça voulait dire que c'était le temps de vendre votre âme pour le rêve américain? Si on pourrait avoir des jobs pour les compagnies d'huile, on aura des vaillantes maisons où on pourrait se cacher pour guetter des gros TV. Si on mangerait toujours notre gombo et vaudrait toujours au festival pour se saouler un petit brin, on pourrait être toujours des bons Cajuns comme notre grand-parent. Mes pères et mes mères sont partis pour donner la place à Grandpa et Nana. C'est pas nous autres qui étions les premiers à quitter les boucheries et coups de main pour manger le drive-thru fast-food, cacher des voisins en même temps qu'on met notre vieux dans les nursing homes cachés de la famille. C'est pas nous autres qui a laissé les étrangers montrer parler français à nos enfants qui se plaignaient que les jeunes, ça connaît pas parler français ou ça veut pas parler français ou ça parle un différent français. Ça se fait, c'est fini. Il faut plus parler de comment c'était volé notre culture, notre identité. C'est le temps pour dépasser le passé, pour laisser les jeunes jouer et gouverner la roue. On écoute leur voix tout le long du chemin de pleine voix. Ce poème ici vient, comme j'ai dit, de mon livre « Petite Communion ». Et je veux dire quelque chose, il y a une expression chez moi au Bayou-La-Fouche, ça veut dire
Ça veut dire son vanteur est mort, il faut vanter pour lui-même. Mais je ne fais pas ça pour vanter, mais ce livre a gagné un prix de l'Académie française en France. Okay. Non, je vous dis ça parce que je ne suis pas vraiment sûr qu'ils aient vraiment lu tous les poèmes. Parce que le prochain poème, c'est vraiment un rap. Et ça s'appelle « C'est comme ça » ou une autre chose que je suis trop vieux pour avoir composé. C'est comme ça que le monde me traite. Si je pense comme ça, faut que je regrette. Tomber dans le trou en rayon des peurs. Tomber comme vous, fifon qui meurt. Au secours, viens vite m'aider. Soigne mon cœur comme un cœur sacré. Au secours, viens vite m'aider. Sortez du trou entier. Quand je vois à travers mes doigts des espaces étroits, un regard de toi qui à la fois et compte la loi au fond de ma foi. C'est comme ça que le monde me traite. Si je pense comme ça, faut que je regrette. Tomber dans le trou en rayon des peurs. Tomber comme un fou vivant qui meurt. Au secours, viens vite m'aider. Soigne mon cœur comme un cœur sacré. Au secours, viens vite m'aider. Sortez du trou cassé entier. Et quand j'écoute combien ça coûte un nouveau sud, jouer au foot, ça va sans doute me faire foutre un autre petit bout. Et quand je dis ce que je pense ici, c'est tout fini. Tous les ennemis, les interdits, et les mépris, et les haïs, mes cris, ça rit. Macacri! Paroles sans musique, poèmes sans vers. Rhythm sans blues, rock sans roll, rime sans raison, heavy sans metal, hip sans hop, ha ha ha, hi hi hi. C'est ton pour un petit gris-gris, gris-gris, patassa, embrasse Mosella, gris-gris, pataoula, dépasse ton sasa, gris-gris, sasa quoi, basse classe, défa 3, gris-gris, anana, pomme de pain là-bas, gris-gris, tralala, chic bien ton tabac, gris-gris, va là-bas, de rien, patraka, gris-gris, ha ha ha, hi hi hi, ha ha ha, oh, c'est comme si, c'est comme ça. Gaga, oh là là, c'est comme ça que le monde me traite. Si je pense comme ça, faut que je regrette. Tombe le trou, il rend des peurs. Tombe comme le fou vivant qui meurt. Au secours, viens vite m'aider. Soigne mon cœur comme un cœur sacré. Au secours, viens vite m'aider. Sortez du trou cassé entier. Merde. C'est à moi. J'aimerais vous faire une partie, la dernière partie de mon nouveau recueil qui s'appelle Suite des sens. C'est l'histoire d'un loup-garou qui, au début de l'histoire, est en train de vivre une crise existentielle. Il a besoin de tuer, il aime tuer, mais il ne veut pas tuer. Il a besoin de séduire, mais il ne veut pas séduire. Il essaye de s'échapper en faisant du pouce, mais il a une patte. Et ça fait mal, faire un pouce avec une patte. En tout cas, il se rend à Nouvelle-Orléans, déçu. Et il revient. 70 000 à l'heure dans l'arrière d'un pick-up truck en allant vers son destin inévitable, mais regardant à son passé qu'il essaie de s'échapper. Et il se rend au bayou et il décide qu'il va se laisser mourir. Et on prend l'histoire juste là. Le loup arrive au bord encore de l'habitable, quelque part entre l'inconscient et l'inconsolable. Il saute de son embarcation provisoire pour s'échapper dans le bois qui mène au marais. Il n'y a personne dans les alentours pour voir qu'il boite d'une patte d'en avant, la patte qu'il avait tordue pour faire un pouce. Personne pour voir qu'il bave des écumes de sang de ses poumons et de sa gorge raclée.
à force d'avoir crié dans le vent et dans l'air du temps, en route jusqu'ici. Il se traîne à trois pattes, s'arrêtant pour boire de l'eau jaunâtre dans une routine de vache. S'il y a un Dieu, il est bien lâche. Le voilà blessé par la vérité nue, surpris par la simple survie, hanté par la mort évasive. Il vivrait un autre jour pour voir des conquêtes et des défaites. Il prête l'oreille pour savoir s'il est seul ou s'il y a encore au moins un autre comme lui qui crierait encore dans la nuit. Et après des heures de silence, un cri, un seul, de loin, en cadence, un cri subtilement féminin. Porté par une rafale frileuse du côté du Bayou Noir qui vide l'ancien maribouleur, suivi par une brumasse qui adoucit sa douleur, il ferme les yeux et soupire. Pas la peine de forcer les choses, il répondra demain. Un mugissement de loin réveille le loup à l'avant-jour. Ça vient de l'ouest, à travers le bois, faufilant entre les saules. Il tousse pour voir s'il saigne encore, pas de traces de rouge. Il se lève pour voir s'il boite encore, pas de traces de pouce. Il se tourne pour faire face au champ louvain qui a repris de plus belle ce matin. Il renifle dans le vent, cherchant une odeur familière. Il trie entre les traces de gibier pour flairer celle de la louve qui l'avait endormi la veille avec sa berceuse hallucinante. Ah, la voilà, vers l'ouest. Mais elle se promène, remplissant le bois d'une symphonie de sons et de sens. Il se tourne vers le raisonnement, au-delà du raisonnement, vers le sentier de la senteur, la sueur de l'amour prometteur, et il se met tranquillement à trotter. Le loup serpente entre les arbres, évitant les errances dans une direction improvisée, avec chaque reniflement, avec chaque écho, poussant un cri de temps en temps, un cri de temps en temps, un cri pour répondre à ceux qui le guident. Il s'aperçoit après quelques arpents que les sensations qu'il perçoit s'approchent plus vite que sa propre vitesse. Selon le calculus du désir, elle court vers lui. S'il y a un but à cette histoire, ça s'approche à toute allure. Les cris se mêlent, baryton et contralto, en harmonie étroite. Les parfums se mêlent, musc et sueur, avec une intensité croissante, avant de se percevoir, avant de se sentir, avant de se goûter. Les deux rôdeurs réagissent instinctivement, de la même façon,
ralentissant, tournant en rond, s'engageant dans une contredanse, chargée de suspense, tempérée par la prudence, avec pour musique seulement les sons de leur essoufflement, ayant couru si loin, si ardemment. Puis, la musique s'arrête. Tout s'arrête. Le vent s'arrête de souffler. Les cigales s'arrêtent de chanter. Les oiseaux s'arrêtent de gazouiller. Les abeilles s'arrêtent de bourdonner. Le ronronnement du monde entier s'arrête. Un silence fécond. Il s'arrête. Il s'entrevoit. Il se regarde. Il se rapproche. Lentement. Doucement. Un pas à la fois. Avec une méfiance certaine. Puis, avec une certaine méfiance. Puis, avec une certaine confiance. Puis, avec une confiance certaine. La danse interminable se termine. Il se renifle partout. Il s'effleure partout. Il se goûte la salive, la sueur. Ils se regardent enfin dans les yeux, jusqu'au fond de leurs âmes, perdues jusqu'à ce moment. Allongés, rallongés, puis, sans un son, ils se tournent, ils s'en vont, côte à côte, esprits entrelacés, haine et peine délaissées, passé délassé, solitude partagée, n'ayant plus besoin de se regarder pour savoir que l'autre est là, s'en allant dans un sens déterminé mais qui restera secret par discrétion, criant ensemble de temps en temps un Alléluia Lupin. Barry Onsley, Jean Arsenault, Kirby Jambon, Sam Broussard. On va inviter Megan Brown, Kelly Jones de venir nous rejoindre. On vous salue de la part de la Louisiane et on vous invite de venir nous rejoindre au stand de la Louisiane. Vous n'êtes pas obligé d'acheter des recueils, mais ça serait quand même apprécié. Vous pouvez quand même venir nous visiter, on serait fiers de tout ça. Venez, on va faire un dernier salut, on est bien fiers d'être là. Est-ce que tu as autre chose à faire, toi? Non, on voulait faire Merci de la part de la petite mais effrayante communauté francophone en Louisiane. India, Augustin, Billy, India. excusez-nous. C'est pas par racisme, non. Rien du tout. En tout cas, applaudissez-la. On va refaire ça tout encore. Il faut faire Ah, voilà. Ouais, comme ça. C'est vraiment magnifique. Merci. C'est la femme de ménage.
Avez-vous envie d'une autre chanson? Bon, on va demander à notre très jolie musicienne de nous faire plaisir encore une fois, s'il vous plaît, mesdames et messieurs. Megan Brown, Kelly Jones. C'est pas quelque chose très vivant, mais c'est une belle chanson. C'était écrit par nos amis que Kirby a mentionné, Christine Balfa et Balfa Toujours. Et ça s'appelle Deux voyages. Ça parle de nos ancêtres, les ancêtres de n'importe qui vraiment, qui avaient besoin de partir de leur pays pour trouver quelque part nouveau. Pour la liberté, oui. On peut faire un autre. Essayer de choisir quelque chose. Peut-être la chanson à moi ou à la photo peut-être ou quoi? La chanson de toi.
On va jouer une chanson que Megan a écrite, peut-être. Yeah, oui, on va faire ça. Qui s'appelle quoi, Megan? Ça s'appelle Kara's Bounce. OK. Mais à ta maison, ouais, pour de droit, t'as bien maman, dis-moi, t'étais pas là. Compare-toi, t'as menti à moi, je vais à rien, je me dis pas ça. On était ensemble pour 3 bons jours, mais le quatrième voulait te marier. Mais châtie fille, t'as choisi un autre. Châtie cœur, comment je vais faire? Et c'est... Aujourd'hui, moi, je suis mariée et à cette heure, tu veux avec moi. Mais châtie fille, je vais pas te pardonner. Chaque jolie, t'as cassé mon cœur. Megan et Kelly. Et Sam. Bien, merci. Yeah. Alors, si on était préoccupé par comme j'ai dit, la condition du français en Louisiane, comme vous pouvez voir, à part des vieux péteux qui étaient ici en train de déclarer la poésie, elle est entre de bonnes mains, n'est-ce pas?